ndibweze singakupase niso ngongole ino. Ngati malonjezana 2020 sana teke analankhula ndipanga mabawa chakwera kunena kuti ineyo ndikangotha zaka ziwiri ndisana sinthe dziko lino ndekha ngati mbusa ndikuzololera kuzachoka pa mpando kwapasa Malawi mpata kuti azasankhe munthu wina kuti asogolere. Lero zikuyenda 2 years sinathe achokapo asatipangise kulankhula mola kuika pali azibusa ena abwino. Analankhula chenja cheno kuti mwina anthu ife anthu amachitola chifukwa chonena kuti akanena zinthu timango ayang'ana. Lero okhaokha mmene anabwerera 2020 kuzapanga kampeni okhaokha sanagawane bwino ndalama kumangana okhaokha mmene amachitira kampeni yawo. Munthu wakumuza mmene anavota akuvutika kodi munthu wakumuza chabwino chaka zachiona liti? Amalawi ifeyo ndifeni aka dziko lino tisalole munthu kuti apange zofuna zake ife tikungoyang'ana. Kulankhula kwathu kwabwino ngati singalankhule lero ndikonena kuti tizakwanise kuponya voti yathu. Choyambirira chosegula khomo ndinenenso pano tikuyenera kuti tikhale ndi chanzika. Chanzika chizatipasa mphamvu yoti tizavote. Akamangwesanso kwachayo ndiye kuti anthu ochepa okhaokha amene ali mbomamo ndi amene akhoza kukwanisa kuwapitisa nawo ku sukulu, ndi amene akhoza kuzakwanisa kuzayimiriranso dziko lino kusogoloko, ndi amene akhoza kuzakwanisa kupanga mabizinesi chuma chikhala cha anthu ochepa okha. Dziko lomwe lino inu ndinu mboni. Abingu atawuzidwa kuti agwese ndalama yakwacha. Funso limene anafunsa linaliona kuti kodi ndikagwesa ndalama yakwacha amene atapindule ndi ndani? Inu mufuna munduze kuti Abingu analosaganiza bwino? Abingu analosaphunzira? Sitinaona Abingu akukana kugwesa kwacha. Dziko lino linafika pamenepa. Amayi ndi abambo tizizisatira ndale. Pala anthu ena timanena kuti ife sine wandale. Ine ndale sindimadya. Kaya umphawi wabwera lero ndikusadya kwa ndaleko sitikuvutikira limodzi. Munthu sunganene kuti ine sindidya ndale pamene mwana wako akufuna maphunziro. Sunganene kuti ine sindidya ndale kuti mwana akufunika mankhwala ndipo anthu amene kuyendesa dziko lino alephera kuti ayike mankhwala kuchipatala. Ndiye kuti pano zikuyenda. Wina aliyense akakhale pa nyumba pake ndikumaliona dziko mmene linalili pazana ndi mmene lizilili lero. Nthawi zina kuthamangira kumangoti ziluku ndiye taziona eti. Nthawi zambiri usogoleri umapheka pakakhala munthu wina. Anthu tinalankhula mokutamawu tinanyoza nthawi imeneyo. Aliposolera pakhoza kunyoza wina aliyeselera kuchita manyazi chifukwa chimene timayembekezera kuti titumikiridwa si zimene zikuchitika lero. Lero sangabwere nkumatiuza kuti zinthu sizikuyenda bwino chifukwa choti kunali COVID. Sangabwere kutiuza kuti zinthu sizikuyenda bwino chifukwa chonena kuti kunali madzi osefukira. Kodi mmene matenga boma mesa COVID analalipo. Ine mmene ndimatenga constituency ndinali ndadziwa kuti kuli mabuliji osakonzeka, mabuliji ovuta. Ndiye ndimatenga constituency kuti ndikakonze zimenezo. Ngati ndingalephera kukonza zimenezo anthu andikoteranso. Ndiye ngati akulephera kuti samalira ifeyo eni yake andalamazi, ifeyo eni yake amisonkho. Mphamvu zoti tikhoza kukamwezeranso ngoma zipezeka kuti kuna ku Eastern Region tili ndi chipani cha UDF chimene anachiyamba ndi mwana ochokera konkuno kumachinga. Koma ife timatha kusiya zimenezo kuyamba kuthamangira za eni yake. Kaya lero sitikuonera limodzi shauri yathuyi. Amayi ndi abambo timafuna tisachoke mu chaka chino kupita mu chaka cha Machi tisanalimbikisane.
chani? Tikudziwa kuti mavuto ndi ambiri. Tikudziwa kunena kuti fees zakwera. Tikudziwa kunena kuti chimanga chakwera. Monga mwa dzina lawo. Chilichonse chatani kodi? Koma ifeyo ngati ani aka dziko lino tilibenso dziko lina loti tikakhale kwathu ndikuti kodi? Ndi udindo wathu wina aliyense kutengapo gawo kuonesesa kuti dziko lino mpaka tizapeze munthu amene akhoza kutitumikira ngati Amalawi, ngati mtumiki. Organizing secretary, inu ndinu mulendo olemekezeka pa msonkhano wa lero. Koma ine ndimangofuna ndilankhuleko pang'ono, inu yomwina musanadzuke kuti mulankhule. Zinthu zonse zimene tikunena zimene zikutivuta kwambiri, mukaona kuti munthu woyambirira amene ali pa vuto lalikulu kwambiri ndi mzimayi. Ngakhale lero tikunena kuti mankhwala kuchipatala kulibe, abambo kuti adwala apite kuchipatala afuna mzimayi akhale pati pambalipa kuti azikadwazika. Pamene zinthu zikuvuta chakudya chili palibe pakhomo, abambo akhoza kubwera pano ndikupanga ganyu ina ake ndikugula chitumbuwa, mzimayi ndiye anali pakhomo 6 to 6 kwadikira abambo kuti akati kodi. Misonkhano yonse mdziko muno, zipani zonse zimadalira azimayi kuti akakomese misonkhano imeneyo. Tinapereka kunyumba ya malamulo ndalama yoti kuperekedwe ngongole pakati pa achinyamata komanso azimayi, ndi azimayi angati amene alandira. Ananena anatiuza kuti ndi nthawi yawo pano afuna zipasana ngongole muchigawo chapakati. Ulamuliro umakhala choncho, usogoleri ungatheke. Amalawi tisamaphekese zinthu zimene tili nazo. Ndimalankhula pano kuti chipani cha UDF chinayamba mboma lino la Machinga. Koma anthu ena timalolera kuwasakasaka zipani zimene sitikudzidziwa kumene zayambira. Ndikumakapanga zimeneza kusiya chipani chathu chimene chilipo. Lero, organizing secretary, mukamakapereka ripoti lanu kwa Tupele Muluzi, tikamapita kuzisankho za 2025, ngati chipani cha UDF chizapange chiganizo chogwirizana ndi Malina kapena chipani china kuti chigwire ntchito limodzi, pakufunika kuzaunika bwino. Anthu awa mukhoza kuwayika pa mavuto.